Neta peta brokba chongmure kaso kise kamiwo kawo kamini mokhangba afruse naithokda sitra nugo afruke lama rwnai snamai rwnai imokok sumukko chongmare paike awatokke dini samung kamiwo ane samungba doliwo AC karo AC officio yang budrnai lukurok kheba kok simi mani sepsap hangkrai maya kamiwo no klugi tongnai nango birman rujuwi tongwi langma bai choba khlaima tongo tongkosong lukuro 2008 te 2009 bisiwo lama snamjangmani takalaibai bisi chiba kawi thangka tei lama snamjangmani yapsi sajakliya tabo kakja kukja gudrak mudrak wngja kamini lukurok thang phaio jungjak bol phalichanai wa phalichanai rok lama haimani bagui bol wa solai thaniwo belekini birman klai tongbaikha wari bai amchani neta member rokno bo saka tail phana rjakliya yang regani samung bai phano lama homan khlari de hnei wari bai koleja phiaba abobo ongliya paithago sak baithangno yago mani tilai lama gudrak mudrak homan khanya ma angkholaikya bolwa phalichanai ti prasaro patimo mande adi blog bai khobja sunachuron kontho kamini simi ramdas kapra lama hastewoi CPIM hapang thangka BJP APFT hapang phakya thangka tabo BJP hapang tesa chertui asukha tongkosong lukurok nayo kami hamkrai engthung kamini lukurok thangphai bania khlaithani busuk jungjalo klaitong okoktuma ni bisingtui nukthung obono nayo lukurok numon yagulo tamu yapri shano abobo mokolong lajak phia chongmre kasuke o lama tino awai mungni bagi thangphai khaya nangnai petat petaro বেশি বছর আমি লামা হামিয়াবো ইকো প্রতি বছর তা প্রতি বছর যেটা ও মেন রোড বাই নাংজাক তাবক নং ইয়াং ও যে হানে লামা নং যেটা ঠিকাই দङ আবকে রেগা হইতে দা খাই দङ নং হি রেগা হইতে ইয়া রেগা হইতে বস সাকা আং অনেক বার সাকা ইয়া তান বাগি ইয়া তামনি সাচিনা হাসাম দাওন কিসা ঠিকলাইনানি বড় ফানে থানা মওয়া বল ফানে ন সুজা hani sainai ta phayata kazriya kaza kam ngeta kaznya ta emne IPFT BJP hapang haimaya gulo nongni o amsayo lamani bagi tam samung khaijaka tam khaijai ko kisimisa bolong ho ko lama ta no ya hita o lama khaijaka takalai khaje ko obo engke o lama kebai kai busuk bisiro kakha abo 2008 9 mana pis abo tes kem hite to khusumni aprong mata aprong mani ke tapsu jara kono khos khobor kore BJP hapang na tam kachana musung kami hamkrai khanya bagai ango biji sarko phama kai kami hamkrai bagai abjon khaita BJP sarko no যাতে তাড়াতাড়ি লামা পেছং নামতে ননো কামিনি মো সিনাবকে সোনাচরণ ঠাকুরপাড়া নি মুংকাই বিশুরাই ববলক নি বিসঙ্গ আমি মাননাইয়া Tabuk Sharnakamal Udaipurabo 28 June Sharnakamal Jewelers Udaipurni Central Road Katal Showroom ni bagai Katalia Prirama Pandawa Kathar Pandani bagai offer rejaknai 5th July jora Lucky draw salbrum no tongo rangchak ni pusha joto manei paimani logiwo tongo rangchak ni pusha Sharnakamal Jewelers ni Sharna Barsha ni offer chengnai 28 June ni simi 17 July jora Mega lucky draw tongo kainei scooty lucky draw tongo kainei chisa home appliance flat 100% khaiklaimong hirani kanmaneni bainawo flat 25% khaiklaimong rangchakni kanmaneni bainawo joto mani paimani logiwo shokat bor jaknai tei kacham rangchakni kanmanei slai total hallmark gnang rangchak painani shep bor jaknai salbrum no sini o showroom khulukjak tongnai norok joto no kha bailam subo Sharnakamal Jewelers nini slai teibo khachu